dansöz gibi kıvıracaksan git oryantal ol. Bak burası ring. Yumruğu yedi mi kendini yerde bulursun. Hadi sol direk dedim. Hadi. Omuzdan bak, omuzdan vuracaksın yumruğu. Bak. Evet. Koltuk altı. Eskim. Güzel. Hadi şimdi. Sol direk. Hayır, sol direk. Neslihan, Zafer ne işiniz var bu saatte? Sana bir sürprizimiz var baba. Benim doğum günüm çoktan geçti. Sürpriz diyor. Neyse ben şu idmanı bitireyim. Sonra ne yapacaksanız yaparsınız. Sonra olmaz baba. Niye? Kaç yıldır bekliyoruz zaten. Kardeşim. Gel. Kafkas. Altın kızlar! Buraya bakın, buraya. Buraya bakın da gözünüz şampiyon görsün. Herkes ayık olsun. Kafkas döndü. Öpeyim hocam. Baba. Hocam, bana hocam deme. Baba. Bir dinlesin. Dinlemiyorum. O beni dinledi mi ha? Dinledi mi? Hadi dağılın. Faydos, hadi dağılın. Dağılın. Baba lütfen. Zafer şampiyonası. Ha? Hangi hastanede? Adamı zaten revire götürürken sinirle götürdüler biliyorsun. Zafer uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama? Ölmüş. Ambulans gelmeden ölmüş. Zafer şampiyonası. Hangi hastanede? Uzatma oğlum, anlatsana ne olmuş adama? Hangi hastanede? Ölmüş. Kusura bakma kardeşim. Benim yüzümden. Senin mi suçun ya? Benim yüzümden. Hadi oğlum. Hadi babacığım, hadi gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Serhatlara. Kafkas. Tamam, iyiyiz. İyiyiz. Güzel afiş olmuş şampiyon. Vallahi ben çok fazla beğenmedim. Bundan çok daha iyi pozlarım vardı. Hatta onu seçmiştik ama neyse bunu kullanmışlar. Ben seçtim bunu. Sen mi? Neden? Sen dizi oyuncusu musun? Boksörsün. Senin güzel olman gerekmiyor. Güçlü olman lazım şampiyon. Anladım. Kerem, toplantıdayım. Çağıracağım birazdan. Pardon abi. Gelsin abi gelsin. Ben çıkacağım zaten. Gel. Hayırdır, senin bugün idmanın yok mu? Vallahi hala idman boksörü bulamadılar. Oğlum sen de herkesi hırpalıyorsun. Vallahi patron, ringde karşıma kim çıkarsa çıksın rakibimdir benim. Bu ister idman olsun ister maç fark etmez. Ben çıkarım abi Uraz'ın karşısına. Keremciğim olmaz. Ya niye olmasın abi, işte onu konuşmuyor muydunuz? Ben çıkarım diyorum. Duymadın galiba. İdman boksörü dedi, idman oyuncağı demedi. Doğru. Hani senin şu oyuncaklarından resmi maçlara sakladığın. Ne diyorsun lan sen, ne oyuncağı? Ne oldu? Doğruları duymak zoruna mı gitti? Uraz, otur yerine. Kerem sen de çık dışarı. Ulan sen benim karşıma çıkacak rakip misin lan? Bak, karşına çıkabilecek gerçek bir rakip. Gerçek bir şampiyon. Necdet Süpü Özer. Ben de oğluyum. Kerem, Uraz! Gerçek bir maç istediğinde ara beni. Tamam mı? Bay bay. Kerem bekle, beni konuşacağız. Baba orada ne yazıyor? Gerçek şampiyonlar asla pes etmez yazıyor.
Derneğimizin aşevi bu gece ihtiyaç sahiplerini bekliyor. Baba o da mı şampiyonmuş? Evet. Tanıyor musun onu? Hadi oğlum gidelim. Geç abi geç. Çocuk da var zaten. Buyur delikanlı. Eyvallah. Geç oğlum geç. Baba biz yerin altında mıyız yani şimdi? Evet. Yerin altındayız. Profesör de bize geliyor. Birazcık da baksana dışarıya. Evet. Senin de bana. Hünkârım. Bunca zaman bana neden anlatmadın? Ben dağıldım Aziz. Ne diye gelmiş? Ne? Ne halt etmeye gelmiş bunca yıl sonra? Kafkas mı? Zafer. Kafkas, evet Kafkas. Zorla adını ağzıma aldırdım. Niye gelmiş? Hangi yüzle? Oğlu. Oğlu. Güneş çok hastaymış baba. Rahmetli annesinin hastalığına yakalanmış. Artvin'de tedavi medavi olmaz demişler, yollamışlar İstanbul'a. Ve tedavi için biriktirdiği bütün parayı da çaldırmış. Baba, çok zor durumda. Koskoca şampiyon ne olursa olsun yani. Son halini görmedin mi? Ama ben onun böyle olacağını yıllar önce ona söyledim. Ama beni dinlemedi. Ne hocalığımı saydı, ne de baba emeğimi. Oysa ben onu şampiyon diye yetiştirdim. Yapma baba. O ister miydi yani böyle olmasını? Sen Kafkas'ı tanımıyor musun? Tanımıyorum. Tanımıyormuşum. O gece sadece Necdet Supi'yi değil, kendini de, Kafkas'ı da öldürdü. Neyse. Allah oğluna acil şifalar versin. Artık verin ne olur. Acıktım da biraz. Acıktın mı? Tamam hadi yemek yemeye gidelim. Ben et yiyeceğim. Tamam ama bak gideceğimiz durağa kadar sabredeceksin tamam mı? Mızmızlanmak yok. Tamam anlaştık şampiyon. Hani lokantaya gidecektik? Aa oğlum geldik işte bak. Bak karşında. Burası mı lokanta? Evet. Oğlum burası İstanbul'un en ünlü lokantası. Ama burası hiç lokantaya benzemiyor. Aa şampiyon yapma. Burası İstanbul'un en meşhur, en güzel lokantası. Bak ne kadar kalabalık görüyor musun? İnsanlar gelmişler. Hem yemekleri çok lezzetliymiş buranın. Bak kuyruğa girmiş herkes. Gel. Gel oturalım şöyle gel. Çıkart çantanı da. Geç otur şöyle. Bak ben gideyim şuradan sana sıcak bir çorba koyayım. İçin ısınır tamam mı? Tamam. Hadi. Hadi beni burada bekle. Özür dilerim. Herkesten çok özür dilerim.
Kusura bakmayın ablacığım. Bir kase çorba verir misiniz ne olur? Oğlum çok hasta, ilacını vermem lazım kendisine. Gerekiyorsa başka yemek falan almam. Bir çorba. Tabii hemen veriyorum. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Beyefendi sakin olun, ben doktorum. Beyefendi, Nazlı! Nazlı ambulans çağırın! Ambulans! Ambulans çağırın, ambulans! Baba. Baban doktorun yanında. Birazdan gelir, merak etme. Burası neresi? Burası hastane. Birazcık hastalanmışsın. Ama korkulacak bir şey yok. Ben babamı istiyorum. Tamam. Sen dinlen. Ben de babanı çağırayım. Anlaştık mı? Tamam. Annesini aynı hastalıktan kaybettik maalesef. Oğlum da 2 yıldır tedavi görüyor. Ama 6 aydır atakları çok sıklaştı. O yüzden geldik İstanbul'a. Nakil hakkında bir şey söylediler mi peki? Söylediler. Belki böbrek, belki kök hücre nakli gerekecekmiş. Anlıyorum. Güneş şu anda iyi. Atağı atlattı. Bu gece birazcık dinlensin. Yarın çıkabilirsiniz. Teşekkürler. Barış Bey, bizim ödememiz ne kadar? Yok yok, bir şey ödemeniz gerekmiyor. Suna Hoca aradı ve özel olarak Güneş'le ilgilenmemizi istedi. Suna Hoca mı? Güneş'e ilk müdahale yapan doktor. Kendisi bölüm başkanımızdır. O aradı ve özel olarak Güneş'le ilgilenmemizi istedi. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Yani özel olarak teşekkürlerimi iletirseniz çok sevinirim. Tabii ki, mutlaka arayın. Sağ olun. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen. Anne, ne oldu? Kerem gelmedi mi daha? Gelmedi kızım. Deminden beri arıyorum ben de açmıyor. Hayır, hastanede bir ton işim var. Beyefendiye ulaşamıyoruz. Kalktım apar topar eve geldim. Bu saate kadar gelmeyince çok merak ettim. Onun için aradım seni. İyi yapmışsın. Babam nasıl? Yine odasına kapattı kendini bugün. Ama bir ara bahçede bir dolaştı şöyle 10-15 dakika kadar, o kadar. Şükür en azından yaşam belirtisi vermiş. Neyse anneciğim hadi sen yat dinlen. Merak etme Kerem'i ben beklerim. Peki kızım. Hadi iyi geceler. İyi geceler anneciğim. Bakalım bu gece beyefendi saat kaçta gelecek? Baba, Oğlum, buradayım merak etme. yanımda yat. Bak ben burada koltukta yatayım, sen de burada rahat rahat uyu. Olur mu? Yanımda yat. Evimizdeki gibi. Beraber uyuyalım. Tamam. Hadi kay bakalım. Allah rahatlık versin şampiyon. Sana da baba.
Odanın haline bak. Oda değil, Dingo'nun ağrı. Dingo! Zafer! Kalk. Kalk, kalk. Ama yani baba ya, insan böyle bir... Yani uyandırılır mı insan evladını ya? İnsan evladı olsan eşek gibi bu saate kadar uyumazsın. Hadi kalk. Ara onu. Gelsin konuşacağım. Ya kimi arayayım baba, ne diyorsun? Anlamadım ki, kimi arayayım ben şimdi? Zafer, onun adını ağzıma almayacağım. Zorlama beni. Hadi kalk. Söyle ona oğlunu da getirsin. Kafkas'ı mı diyorsun? Elinin körünü diyorum Zafer. Elinin körünü. Söylemeyeceğim adını. Kalk. Dingo. Kalk. Dingo. Yavaş ol şampiyon, boğulacaksın. Ne yapayım? Çok acıktım ama. Belli. Bari şu sütünden işte şu yediklerin rahat gitsin. Günaydın. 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 Çıkış işlemlerinizi tamamladım Fırat Bey. Yapmanız gereken başka bir şey kalmadı. Teşekkür ederiz, sağ olun. Afiyet olsun Güneşciğim. Teşekkür ederim. Aferin bak, hep böyle teşekkür et. Hı. Efendim Zafer? Kafkas'ım, ne yapıyorsun? Neredesin? İyiyiz, ne yapalım? Kahvaltı ediyoruz. Serhatlar'da mısın? Yok, Serhatlar'da değiliz. Hastanedeyiz. Ne hastanesi lan? Güneş'e bir şey mi oldu? Dün gece rahatsızlandı birden, apar topar hastaneye getirdim. İyi mi peki şimdi? Durumu nasıl? Merak etme. Daha iyi işte, kahvaltı ediyoruz. Keyfi yerinde. Bir saate çıkarız diye düşünüyorum. Tamam, çok şükür. Hastaneden çıkıyorsun o zaman, tamam mı? Taksiye atlıyorsun, direkt salona geliyorsun. Merak etme, ben taksi parasını halledeceğim. Yok abi, olmaz. Yaman Hoca'yı duydun. Yani adam yerden göğe haklı. Şimdi rahatsız etmeyelim adamı. Kardeşim, ben davet etmiyorum ki zaten. Babam çağırdı. Gelsin, konuşacaklarım var diyor. Nasıl ya, ciddi misin? Yaman Hoca. Bak Zafer, eğer aramızı düzeltmek için tezgah yapıyorsan yapma. Ya Kafkas, neyin tezgahından bahsediyorsun ya? Yaman Hoca'ya kim tezgah yapmış ki kalkıp ben tezgah yapayım adama ya? Sabahtan beri içimden geçti, yemin ediyorum ya. Allah rızası için kalkken beni bu deliyle baş başa bırakma. Rica ediyorum lütfen ya. Sağ sol kroşesi hala kurşun gibi adamın ya. Tamam kardeşim, peki. Çıkınca uğrarız. Tamam, ben sana adres, konum neyse işte atacağım, onu taksiciye verirsin. Tamam, tamam. Orada görüşürüz. Hadi sağ olasın. Nereden kaptın bu huyu? Yemek yerken ağzını şapırdatma. Hayatım, asma suratını artık. Tamam, ben konuşurum Kerem'le. Çok yoruldum Tansel. Babam yaşayan ölümden farksız. Annem de sen sakinleştiricilerin bağımlısı oldu. Tek dayanağım, desteğim Kerem. Ama onunla da konuşamıyorum artık. 7 yıldır tek başıma mücadele etmekten, tüm yükü sırtlanmaktan çok yoruldum. Tek başına falan değilsin, ben varım. Ve her zaman yanındayım, biliyorsun. Üzme kendini, ben konuşurum Kerem'le. Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sen burada beni bekle, tamam mı? Gitme baba. Kızacak yine sana. Kızmayacak oğlum, merak etme. Sadece konuşacağız. Hadi sen Zafer amcanla oynasana. Bir şey söyleyeceğim ben sana ya. Sen daha önce hiç eldiven taktın mı? Babamdan gizli eldiveni takmıştım bir kere. Ama yok, o sayılmaz ya. Şu ayıcı bırak bakalım, sen kocaman çocuk oldun. Bunu da çıkar. Bir, iki, eğil. Babandan güçlüsün ya sen. Hadi bakalım. Bir, iki, eğil. Çocuk. Güneş. Ha, Güneş. Hastaymış.
Maalesef. Annesi Eylül'ün hastalığı mı? Doktorlar ne diyor? Son zamanlarda krizleri çok arttı. Artık Artvin'de tedavi edilemiyor. O yüzden geldik İstanbul'a hocam. Geçmiş olsun. Kafkas. Bak. Ben lafları dolandırmayı sevmem, bilmem de. Sen beni bilirsin, tanırsın. Ben lafı pat diye insanın yüzüne söylerim. Şimdi senden çok açık konuşacağım. Benim hayatımda rastladığım en büyük hayal kırıklığım sensin. Hocam. Neden hocam diye sorsana. Hı? O gece maça çıkma diye yanına geldiğimde elimde böyle kapı gibi bir rapor vardı. Sana gösterdim, bakmadın, okumadın bile. Beni dinlemedin, maça çıktın. Ya ölseydin? Hı? Bana ne diyeceklerdi? Boksörünü göz göre göre ölüme götüren adam. Sen maça çıktın. Maçı kazandın. Ama rakibin öldü. Ve ben de senin sayende... Hocam. Hangi hoca? Ha? Ben hangi hocayım? Boksörünü göz göre göre ölüme götüren hoca mı? Yoksa rakibinin ölümüne sebep olan katil hoca mı? Ben hangisiyim? Mecburdum hocam. Mecburdum. Eylül'ün hastalığı, doğumu, çok para ihtiyacımız vardı. O maça çıkmak zorundaydım. Yalan söyleme. Yalan söylemiyorum hocam. Her şeyi biliyorsun. Eylül'ün iyileşmesi için çok iyi bakılması gerektiğini söyledi doktorlar. Ameliyattan sonra o paraya ihtiyacım vardı. Belki iyileştiririm, belki onu kurtarırım diye düşündüm. Para. Para nasıl olsa bulunur. Sen zamansız şampiyon olmak için çıktın o maça. Maçı kazandın, şampiyon oldun. Ama şampiyonluğuna kan bulaştı. Kan bulaştı Kafkas! O şampiyonluk bana gurur değil, ölüm getirdi, ölüm. Kafkas öldü hocam. Yerine sadece bu adam kaldı. Oğlunu yaşatmaya çalışan bir baba. Kafkas, artık ne hatırın ne de hatıram var. Ama o çocuk Eylül'ün emaneti. O çocuk bizde kalacak. Ona bir oda yapacağım. Sen de salonun bir tarafına kıvrılırsın işte. Ne bakıyorsun? Benim yapacağım bunlar. Benden daha başka bir şey bekleme. Ne bir kelam ne de bir selam. Sen burada hadi. Sen burada hadi bakalım. Hadi devam. Babam. Baba iyi misin? İyiyim oğlum, iyiyim merak etme. Kızmadı mı sana? Yani şöyle böyle. Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Burada kalmama izin verdi. Oğlum bak şöyle yapacağız. Sen bir süreliğine Zafer amcanlarda kalacaksın, tamam mı? Ben de burada kalacağım. İstemiyorum. Ben de burada kalacağım. Ama oğlum kısa bir süreliğine. Bak Zafer amcanların evi tertemiz, mis gibi. Tamam mı? Sonra kendi evimize çıkacağız, merak etme. İstemem. Ben de burada kalmak istiyorum. Güzel oğlum bak. Yani... Bir şey söyleyeceğim babası, o şeyin farkında değil bu arada. Sen bizim evdeki oyuncakları falan bilmiyorsun, oyun hamurunu. Heh, değil mi? Oyuncaklar da var. Var, bir sürü var ya. Hiç sıkılmazsın bak. İstemiyorum. Ben de burada kalacağım. Güneş. Zafer. Çocuk ne istiyorsa ona yapın.
O zaman yapılacak şey belli. Nesli gelecek, burayı temizleyecek, tertemiz yapacak, yatak şarşaf getirecek. Ondan sonra al sana 3 yıldızlı otel. İkinizle beraber etti 5. Oldu mu şampiyon? Ha? Çak bakalım, buraya da çak. Buraya da çak aslan parçası. Çak buraya da. Hocam bana gönderdiğiniz çocuğun raporlarını inceledim. FMF hastası, majör tip. Hastalığın seyri hızlanmış, atakları artmış. Yapılan tahlillerde böbreklerinde protein atımına rastlanmış. Ailenin sosyal güvencesi yok değil mi? Yok hocam maalesef babasıyla konuştum. Tedavi için biriktirdikleri paraları da çaldırmışlar. Günlük ilaçları karşılayabilecek durumda bile değiller. Şinasi Hoca odasında mı? Evet hocam odasında. Bunu benim adamımı bırakır mısın? Tabii ki. Teşekkürler. Kerem. Sabaha kadar idman olmaz. Sakin ol biraz. Dinlen. Yumruklarken nakavt olan ilk boksör olacaksın. Kum torbasını mı dövüyorsun kendini mi belli değil oğlum. İkisini de abi. Okulu bırakıyorsun yani şimdi öyle mi? Bırakmıyorum abi. Bıraktım okulu. Öyle işletme okuyup bankacı memur falan olamam ben. Ben boksör olacağım. Kerem aslanım niye böyle yapıyorsun? Yarım kalanı tamamlamak için abi. Babam gibi şampiyon olacağım ben. Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar fazla istemiyorum. Baban gibi olacaksın öyle mi? Evet abi. Eğer gerçekten baban gibi olmak istiyorsan kendini öldürürcesine idman yapman yetmez söyleyeyim. Ne yapayım abi? Sen söyle. Çalışıyorum işte görmüyor musun? Bak Kerem, 20 yıldır bu camianın içindeyim. Hayatımda baban gibi bir boksör görmedim, tanımadım. Ringe çıktığı zaman başka biri olurdu. Rakibin gözünün yaşına bakmazdı. Peki o gece abi? O gece? Abi babam hiç korkmuş muydu o gece? Hayır. Ne saçmalıyorsun sen Necdet? Nereden çıktı şimdi bu maç? Hani bir yıl sonra emekli olacaktım. Birkaç ayarlanmış maçla ünvanı koruyup WBC'de 2 maç yapıp bitirecektim kariyerimi. Kemeri istediğime devredip şov yapacaktım. Böyle konuşmadık mı? Köşeye sıkıştık anlamıyor musun? Bütün gazeteciler son 3 maçının ayarlanmış olduğunu yazıyor. Camia senin şampiyonluğunu tartışmaya başladı. Ters bir rakibi yenip ünvanı korumazsan daha da büyüyecek dedikodular. Mecburuz bu maça. Ya kazanamazsam? Ha? Ne? Kazanamazsan mı? Delirdin mi sen? Hey! Korkuyor musun şampiyon? Adam benden genç, hızlı. Ben yorgunum Tansel. Ya maçı ertele ya ben çekiliyorum. Şampiyonluğu ringde kaybetmeye niyetim yok benim. Çekiliyorsun öyle mi? Evet. O biraz zor be şampiyon. Elimde sözleşme var. Bu maça çıkmazsan bir daha hiç bu maça çıkamazsın. Sahip olduğun her şeyi alırım elinden. Evini, arabanı, servetini, adını. Hiç olarak başladığın hayatına hiç olarak devam edersin. Anladın mı beni? Hiç istemedim o maça çıkmasını. Ama dinletemedim. Babam bir şampiyon gibi yaşadı, öyle de kapattı gözlerini. Sizi kaybetmemek, iyi yaşatmak için çıktı her maçın. Sizin için canını hiçe saydı. Eğer şimdi gerçekten baban gibi olmak istiyorsan sağa solu yumruklamayı bırakıp ailene sahip çık Kerem. Çünkü babanın sana emaneti o şort değil. Halan, deden, babaannen. Ailen Kerem. Anlayacağınız çocuğun hastalığı son aşamada hocam. Ailenin de sosyal güvencesi yok. Eğer tedavi edilmezse Kaç yaşında demiştin? en fazla 7. Daha çok küçük.
Yazık. Hocam ben bir şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Hastanenin araştırma fonundan ön tedavi masraflarını karşılayabiliriz. En azından aile ameliyat ve nakil parası bulana kadar çocuğun hastalığının ilerlemesini durdurabiliriz. Tabii siz de onaylarsanız. Ne demek Suna? Tabii ki onaylarım. Bir tane daha. Ha işte şimdi oldu. Şimdi oldu. Aferin oğlum. Dal. Oo bak kimler geldi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne haber Canavar? Allah. Neler getirmişler bize. Oh. Ben biliyordum inadının kırılacağını. Dayanamaz o sana, kıyamaz. Kim? Baban mı? Evet. Yaman Günaltay öyle kolay yumuşar mı desi bırak Allah aşkına. Kuzey raporu bende. Bu kroşeyi yedi şimdi. Kafada kuşlar uçuyor. Fıçı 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 fıçı. Buna bir kroşe daha attık mı? Paket. Ben sana söyleyeyim. Baba, burada hiç yatak yok. Nerede yatacağız biz? Bak yataklar geldi işte. Şurada eski çalışan odası var. Orayı hazırlarız size 2 güne. Ama bu gece diyorum. Aa. Hemen soruyorum. Şampiyonların en çok yatmak istediği yer neresidir? Ring. Ring tabii ya, ring. Gel bakalım. Gel. Hadi. Baba sen de gel. Sen bir önce gel bakalım. Şampiyon baban gelecek. Hadi gel. Gel bakalım. Efendim? Yatağa serelim. Buyurun dinliyorum. Evet benim. Sen ne yapıyorsun orada? Gel buraya. Gel buraya. Gel bakalım buraya gel. Gel. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun şampiyon sen? Ha? Hastaneden mi? Dinliyorum. Şampiyon mu? Gerçekten çok rahatmış. Evet Barış Bey. Biz nasıl? Bizim Gerçekten mi? Gel. Bu muhteşem bir haber. Çok teşekkür ederim gerçekten Barış Bey. Biz hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Hiç merak etmeyin. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tamam görüşmek üzere. Ne oldu ya? Oğlum hastaneden aradılar. Bu bir fon mu ne oluşturmuşlar? Güneş'in tedavisini ücretsiz karşılayacaklarmış. Harbi mi lan? Vallahi öyle söylediler. Harbi mi lan? Gel lan buraya şampiyon. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Hoppa! Şampiyon. Gel babanın yanına. Baba iyileşecek miyim yani? Hiç merak etme oğlum. İyileşeceksin tabii. Hadi hemen hazırlanalım çıkalım tamam mı? Abi, ben de geleyim mi? Çok kalabalık olur. Sen burada kal tamam mı yavru şeyler? O da sende. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Nesli görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Ben Fırat Bölükbaşı. Oğlumun tedavisi için imzalamam gereken bazı evraklar varmış. Buyurun Fırat Bey, ben hemen kontrol edip veriyorum. Fırat Bey. Barış Bey. Merhabalar. Merhabalar. Arayınca çok sevindik. Yalnız oğlumun tedavisinin ücretsiz olacağını söylediniz. Doğru değil mi? Doğru Fırat Bey. Allah razı olsun.
Hocam merhaba. Rahatsız etmiyoruz inşallah. Ben Fırat Bölükbaşı. Bu da oğlum Güneş. Bizimle görüşmek istemişsiniz. Kafkassın sen. Hayatımı, ailemi mahveden adamsın. Yok. Asıl sen bak. Hatırladın mı onu? 6 yıl önce ringde can çekişirken bırakıp gittiğin adamı. Abimi hatırladın mı? Abim mi? Abim. Necdet Supi'nin kardeşiyim ben. Acımadan öldürdüğün adamın kız kardeşiyim. Babam? Bakın Suna, sizden rica ediyorum. Olursunuz bu konuyu baş başa konuşalım. Çık git. Çık git buradan Kafkas. Kafkas ha? Kafkas. Ne arıyorsun lan sen burada? Kerem. Sen karışma. Güneş. Niye geldin lan buraya? Ne istiyorsun? Kerem, sakin ol, çocuk var. Benim babam o ringde can verirken arkanı dönüp gitmişti. Hangi yüzle döndün lan şimdi? Hiç mi hasiyetin yok? Kerem yeter. Ne yeter hala? Ne yeter? Bu adam bizim ailemizi parçalamadı mı? Bu adam bizim hayatımızı mahvetmedi mi? Hala bu adam babamı almadı mı bizden? Şimdi boğup öldürsen bile bu herifi geçmeyecek yaşattıklarının acısı. Yeter ne? Karışma. Kimse karışmasın. Fırat. Hadi gidelim. Bir yere çıkmak yok. Konuşacaksın. Oğlum için. O çok hasta. Oğlumu tedavi ettirebilmek için geldim. Devam ediyor sevgili izleyiciler. Sert bir yumruk darbesi daha. Hamle attılar. Bir kez daha vuruyor. Neler oluyor? Neler oluyor? Raket şimdi araya girdi. Durdurdu ve doktorlar çekiyor. Ben böyle bir maç görmedim. Yerde kaldı Necdet Supi. Kalkamıyor. Son maçına çıkmadan önce babama senin nasıl bir boksör olduğunu sormuştum biliyor musun? Güçlü mü? Hızlı mı? Nasıl? Mert bir boksör demişti. Yanılmış. Sen katilsin, duydun mu? Katilsin! Onursuz boksörün tekisin! Ben boksör değilim! Sadece bir babayım. Bir baba için evlat söz konusu olduğunda ne onur ne haysiyet kalır. O yüzden lafını esirgeme kardeş. Söylediklerinin bir hükmü yok benim için. Oğlum iyi olsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. O gün renkte babanın yerine ölmek için her şeyimi verirdim. Oğlum dışında. Ben eğer yaşıyorsam... oğlum için.
Tamam. Evet evet. Buradan koşarak gideceğiz. Tamam. Bu taraftan, bu taraftan. Güneş! Güneş! İyi misin Güneş? Yürü! İyi misin? Güneş, iyi misin babacığım? Doktorun söyledikleri yüzünden konuşmak istemiyorsun benimle değil mi? Kızdın bana. Niye bana haber vermedin hala? Niye söylemedin? Neyi söyleyeyim Kerem, ben daha yeni öğrendim. Delireceğim ya. Herife bak ya. Delireceğim ya. Kerem ya kendine gel. Kerem sakin ol. Tamam bitti gitti. Delireceğim abi, delireceğim. Görmedin mi? Öldürdüğü adamın ailesinin karşısına çıkmış. Yüzü bile kızarmıyor şerefsizin. Kerem sakin dedim. Şu saatten sonra yapmamız gereken tek şey var, o da bu adamı ailemizden uzak tutmak. Gerisinin çok da önemi yok. Ne demek bir önemi yok abi? Görmedin mi herifin tavrını? Laf çakıyor, edebiyat yapıyor. Yok boksör değilmiş, babaymış falan. Resmen dalga geçiyor şerefsiz. Sonam iyi misin? Var mı sorun? Yok hayır, sorun yok. Sorun var hala. Hem de çok büyük bir sorun var. İyi falan değiliz biz. O herifle yüzleşmeden de iyi olmayacağız. Kerem. Çekil önümden. Kerem hastanedeyiz, saçma sapan bir şey yapma. Kerem ya. Kerem. Tansel tut Allah aşkına. Sen öldürdün mü gerçekten o abinin babasını? Güneş'im, bak şöyle yapalım mı? Salonumuza gidelim, orada konuşalım, olur mu? Ha? Ne dersin kanka? Fırat'ım, hadi. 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 Kerem sakın. Ne yeri ne zamanı sakın. Tansel abi bırak. Fırat. Nereye gidiyorsun lan? Kafkas! Kerem, zamanı değil dedim, şimdi değil. Sabret! Görüşeceğiz lan seninle, görüşeceğiz! Kerem, şimdi değil, sabret! Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.